Madiba. About Mntaka yawo. Ithi le nto kum, no man is your friend and no man is your enemy. Every man is your teacher. So just learn your lesson and move on. Phakanyiswa yile nto ke wena rimani kukumamela nokujonga. Abantu bayakhala mani kukuphoxakala zii-relationships ebebezakhile. Ngabantu bebathembile, yabona bebeshesha nabo ii-secrets zabo mfondini. Kubekho elaa lixa ke ngoku le nto yobana zithi ii-secrets ebesizishesha sobabini uhambe nazo wena uyozixelela omnye umntu wesithathu. Okanye le nto besivumelene ngayo ngoku, le ndlela besivumelene ngayo into yobana sizayihamba, ndibone ngoku into yobana awusekho kule nto besivumelene ngayo ekuqaleni, sawutshintshile. Uyayibona? Ya, ubhreyikha i-contract, uphulisa isivumelwano, ubhreyikha i-agreement. Uyayibona? So le nto lena wena mntaka yawo ithethiwe mani le nto, umzekelo nako Isaiah 45 verse 7, into yobana each coin has two sides, okanye there's two sides in everything. Uyabona, there's nothing like absolute love, there's nothing like absolute hate. Uyabona, mhlawumbi ndizodwa namntaka yawa ubusuku buhamba nemini, uyabona. Ubusika ihlobo line-opposite yalo, linewele lalo ubusika. You understand? Ulove newele lakhe elingu-hate. Uyabona, so ayikho into egqibeleleyo. So befama siyayi-understanda le nto nalapha ezimpilweni zethu nasebantwini esiphila nabo, into yobana okwangoku ndisa-enjoya icala lakho elihle mfondini, mandiyi-understande into yobana likhona necala lakho elibi. Uyayibona? So le ndlela siyihambayo mandiyibaleke laa nto of putting my faith in a friend, uyayibona, because kuzohamba izinto zitshintshe, uhambe livele elinye icala lakho elibi, njengoba nam amacala amabini nam. Understand? Ndinecala lam elihle, ndinecala lam elibi. So xa bendihamba nawe uhambo wena re, xa sengoku kumanifesta okanye kuvela icala lakho endingalithandiyo, funeka ndilamkele laa cala lakho, futhi ndingabambeleli ngoku kweli libi. Uyayibona? Futhi ndingadandatheki, ndingazibulali intliziyo mani ndicaba ngoku kuphelile konke uba uyenza njani le nto, umntu ebendimthembe kangaka. Understand xa uhambo lakho lifikelele esiphelweni nomntu ohamba naye, sowufuna ukubambelela. Laa nto yokubambelela ngoku sofuneka wehlikile esitopini sakho, kodwa wena uzawufuna ukubambelela. Kanti ke yonke into nje, izinto, your instincts ziyaxeba ixesha ngoku liphelile. Yilaa nto ke wena re ixesha elininzi ixabanisa amathwasana nokugobela. Uya-understanda? Because ke ekugqibeleni eyona nto ithwasisa umntu mos ayingokugobela lo bese. Ukugobela yena is just there to assist. So meaning awuzuhlala kulo mntu oko, likhona ixesha into yobana lo mntu abe lapha for eli xesha lokufundisa into ethile. Then xa liphelele elo xesha, understand, the law of understanding. Lapha ezandleni zakho ngombaba umzekelo. Exactly. Subeka ezandleni zomnye umntu, buxhomekeke kuwe. Wena ngokweli xesha unalo nalo mntu, funda izifundo zakho, thatha konke kangangoko, but xa kufikele ixesha into yobana kwahlukwane sofuna ukubambelela, because lizawuvela icala lakhe elibi, kanti wena you overstayed your welcome. Uyayibona? So uzawuphinda ke ngoku ufuna umdifana lo mntu ngeli cala ngongathi wena awunalo elakho icala elibi. Uyabona? Kanti nawe unalo elakho icala elibi. You-understand? Eyona nto ibanga uba ke ngoku limanifeste kule relationship into yobana wena uyawabambelela ngexesha apho ifama sewehlikile, ngoku ufikile umda apho usekwe khona into yobana yihlukanani qha ngenxa ye-comfortability. Uyayibona laa nto ibulalayo, i-comfortability yothi kusekhaya ngoku ufuna uzinza. You are too comfortable, ufuna uhlala, kanti ixesha lakho ngoku nabantu badala okanye izithunywa zisekho kule nto. Sekudala zikubonisa futhi isandla sobana ngoku ixesha lalo mntu liphelile, but wena ucomfortable ngoku. Awusafuni usuka kulapho ke ngoku iingxabano ziqala khona, kulapho ungaqondani kuqala khona, kulapho ke ngoku ungenalaa nto kuthiwa hayi waze wathwetyulelwa isiphiwo, kanti there's no such, akekho umntu, isiphiwo sakho sesakho. So ndifuna nje ubethelela nje loo nto manonari namhlanje into yobana masi-understande into yobana amacala amabini mani, futhi si-understande nelixa ekufuneka sehlike ngalo
sesihlukene ngalo nabantu, futhi ungabambi igqubu, ungabophi intliziyo ngakubantu obuhambisana nabo. Xa lifikile ilixa into yobana kwahlukwane. Uyayibona? Destiny yakho. Injalo mntakayawo mani, Bawudoki. injalo. Mhlawumbi xa besinoyi-understanda, because ibalulekile mani into yokukhulula intliziyo kwizinto zonke, futhi the law of understanding ibaluleke kakhulu, because you must understand ubana njengoba nawe unalo icala lakho elirongo, unalo icala lakho elihle. There's nothing like absolute hate or absolute love, or uyayibona? So we must understand, mntakayawo. Hayi, masiphile within zona ubomi between zona. Masiphile mfondini, Injalo. masiphile mfondini. Kuthiwa ke wena mntakayawo, that is the game of life Yes. and how to play it. Yes, bawudoki. Danko. Masihlukane ngoxolo.